La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lapas Allah, Abah. Hah? Tu ah di langik dah. Apo? Di langik tu ah. Di langik dah nah. Nampak dek awak tu? Allah, Allah tu. Hah? Lapas Allah tu ah. Di langik, dak di ape dah. Yo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar.